Toyota Camry 2005. Bueno, el cliente dice que el carro tiembla, ok, y que tiene fallas en los cilindros. Es múltiple, o sea que falla a veces a veces a veces o bueno, acuérdense, mis chavos, que esto ya lo chequé para ver que no tenga aceite dentro de las bujías o que los coils no estén dañados. Pero esto es muy común en estos carros. Miren, vean, este tiene que estar limpio, así como este lado, no así, porque así no lee bien la cantidad de aire, ni la gasolina. Entonces nada más limpien ahí y con eso se arregla el problema, ok. Borren códigos si es que tienen códigos. Saludos, mis chavos, cuídense.